Дзырдта ӕргомӕй, фыста зӕрдӕйӕ. Ирон литературӕйы Ирыстоны царды арф фӕд ныууагъта Джыккайты Шамил. Царды хӕрзиуджытыл зӕрдӕрайӕ дзырдта, ӕппӕрццаг цаутыл йӕ зӕрдӕ рыст. Ирыстоны зынгзӕрдӕ гоймаг Шамилы ӕнӕмӕлгӕ бафӕзминаг цыргъзонд хъуыдытӕ баззадысты адӕмы хсӕн цӕргӕйӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты хъуыстысты ӕмӕ зӕлыдысты Шамилы номарӕн ныхӕстӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. 10 азы рацыд поэты мӕлӕтӕй, 10 азы риссы Ирыстоны арф хъӕдгомӕй. Ахуыргонд, филолог, поэт ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг ирон дзырды дӕсны, фыста ӕрмӕстдӕр рӕстдзинад йӕ зӕрдӕйӕ агургӕ ныхӕстӕй. Клуб Къостайы фӕлгӕтты мысӕн изӕры Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕй ахӕм нӕ разынд, Шамилы лӕгӕй-лӕгмӕ чи нӕ зыдта, Йӕ аив, рӕсугъд дзырды фарн арф бынат кӕмӕн не скодта йӕ зӕрдӕйы. Райгуырди 1940 азы Дзауы районы Дзомагъы хъӕуы. Фараст хъӕуы уыдысты ӕмӕ дзы иу дӕр цӕрӕг нал ис. Шамилы ма сӕхимӕ ахуыр кодта фондз къласы. Стӕй алыгъди Цӕгат Ирыстонмӕ йӕ бинонтӕ уырдӕм. Кӕйдӕр загъдау, се ппӕты дӕр Хорз рыййӕфтон ма Шамилы хӕдзарвӕндагӕй абон, уым ма мады зӕнӕгӕй гас сты йӕ дыууӕ хойы ӕмӕ ма ӕфсымӕртӕй иу профессор, уый дӕр нывгӕнӕг хохыл, Мурат Джыккайты, зӕгъгӕ. Хорз къухайстани, хорз нывгӕнӕг у. Федыр хуынди йӕ фыд, Гӕбуатӕй уыди йӕ мад, Фаризӕт хуынди. Къамбилевкӕйы цардысты, Уыцы ран хӕдзар раджы айкодтой, фӕлӕ йын уынг радтой, памятник ын дзы сӕвӕрдтой. 10 азы рацыд Шамилы амӕлӕты бонӕй. Йе нӕмӕлгӕ уацмыстӕ дзурынц йӕ бӕсты ирон адӕмы зынгзӕрдӕ фырты хъуыдытӕ, фӕндтӕ фӕстагӕттӕн. Ирон аив дзырды дӕсны сфӕлдыстадон бынтӕ хъуыдыты ӕфтауынц, юистӕйӕ къухмӕ чи ракӕны, уыдонӕй алкӕй дӕр. Шамилӕн цы стыр кадимӕ ном уыдис ӕмӕ адӕм зӕрдиаг куыд уарзтой, уый алкӕцы ирон студенты зӕрдӕй дӕр баззадис. Ӕмӕ Шамил не хсӕн сӕрӕгас куы нал уыдис, уӕд алчидӕр куыдта, алкӕмӕн дӕр йӕ цӕссыг цыдис. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ алкӕй бон нӕ бавӕййы алкӕй зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын. Фӕлӕ Шамил ахӕм ӕрдзон гуырд уыдис, ахӕм диссаджы удыхъӕд ӕмӕ йын характер уыдис, ӕмӕ кӕцыфӕнды адӕймаджы дӕр йӕ ахаст, йӕ ныхас ӕмӕ йӕ иумиаг ӕгъдауӕй йӕхимӕ здӕхта. Шамил арфӕйаг архайд фӕсивӕдӕн, уӕлдайдӕр та ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы райрӕзтыл кусынӕй йӕхимӕ тыхтӕ чи ссара, уыдонӕн хъоммӕ фӕндагамонӕг сфӕлдыстады гуыргъахъ фӕндӕгтыл. Шамилы тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕнцондӕр дзурӕн нӕу. 2009 азы нӕ куысты фӕдыл Цӕгат Ирыстонмӕ университетмӕ ирон кафедрӕмӕ ацыдыстӕм. Ӕмӕ фыццаг хатт Шамилимӕ уӕд базонгӕ дӕн. Ирон филологийы факультеты декан уыдис. Ӕмӕ ныццыдыстӕм уырдӕм Гӕбӕраты Никъалаимӕ. Ӕмӕ нӕ куы федта, уӕд ныл афтӕ хорз бацин кодта. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ стӕй куы ныццыдтӕн Цӕгат Ирыстонмӕ университетмӕ, уӕд уӕд-иу нӕ алы хатт дӕр тынг хорз мӕ хъӕрмуд айста. Ныфс нын дӕтта. Ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау курдиат куы дӕтты, уӕд ӕй алыварсы нӕ ратты. Мӕ ахӕм ӕндӕр афтӕ радта Шамилӕн дӕр, цы хуызӕй, цы зондӕй, цы йе ддаг бакастӕй, стӕй йӕ ныхасархайдӕй дӕр. Мысӕн боны хайадисӕг студенттӕ кастысты Шамилы уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ, сӕ уарзондӕр, арфдӕр сӕм кӕцытӕ бахъардтой, уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ куывд. О Бурсамдзели, хӕхты хох, бӕрзонд сыгъдӕг бардуаг, табу дын уӕд ӕхцонӕй, ысрухс нын кӕн дӕ арфӕ нӕ зонд. Уӕлӕуыл бахиз адӕмы зындонӕй. Дӕуӕй уӕлдӕр зӕрин хур у ӕрмӕст, дӕ урс сӕрӕй ныл фарны рухс рӕдзӕгъды. Ӕмгӕрон ма руадз ацы кӕмттӕм хӕст. Чысыл дӕ ды, мӕ Ирыстон чысыл, Нӕ уыд дӕ кад дӕ хӕхты мсӕр нӕргӕ. Куы-иу бырстой дӕ фыдгултӕ уӕд сыл, Дӕ туджы цырт рӕдауы калдтой бӕргӕ. Фӕлӕ дыл зарӕг чи скодтой, чи? Кӕй ӕндӕвта дӕ судзгӕ маст дӕ зын? Ӕрмӕст нӕ хӕхты ма дзура сыджи, Дӕ ивгъуыд маст йӕ ирд цӕсты хӕссы. Нӕ бантыст фаг, нӕ мын уыд фадат. Мӕ рӕстӕг разындис гӕбӕр. Рӕхджы мӕ хӕрнӕджы куы бадат, уӕд-иу мыл ма худут ӕгӕр. Нӕ зоны аудын Ирыстон. Уӕ тӕрхон карз вӕййы, хъӕбӕр. Мӕ бон цы уыдис, уый фӕкуыстон. Фӕкуыстон уымӕй дӕр фылдӕр. Мӕ цард фыдӕбон уыди тыхст. Мӕ цард фыдӕбон уыди, тыхст. Уӕддӕр мӕ сомбонӕй нӕ тарстӕн. Ныр мыл мӕ хӕсты хыз ӕртыхст. Рӕстӕг мын нал фаг кӕны уарзтӕн. Хъыгтӕй нӕ ирвӕзӕн, ингӕн, Мӕныл ӕнӕфыст хӕстӕ цали. Уыдис цӕрыны бар мӕнӕн, Ныр мын мӕлыны бар дӕр нал и.